Asi kani balai se atho ba gine kalaga su manung gi thindo moina khangadam atho ba si ni sing numit April gi tang kunun doi hongjom de haina khangna ba numit ni asi soi atho ba passing ni pam da hoi gi mai gi mera gi tin na dai am sa chela pani da bu asai de gi changa da ba do akhoi gi di pa li ba CM hoi mayam me boi ko soi adu ba mana nampu da changa ni sai da na sen mana sida thori ba poto adugumna masi praja miyamna maikai degi lekhidriba chai supuna makki justice tan badu da and focus to bidam gadi apoina sumasu athobone khaidana masi palan to boda punna to mina baya bani adubu makhoina ngasi athobone leiraga masi to thoraiba praja khalaba bom bu khailaba madugi pen da bigi khulau sangbada central post na kano to waktana defense to for matamda akhoi gi sasi mikap mira phone na thalaba matam sida mana nga sige athaw ba gi numit ki lai sat pane sat pado athaw ko na su kai lora moi maramdi makhoina ngasi kali ba lai se athaw ba gi ne kalaga su manung gi thindo moina khangadam as a leader ama oina adu bu ngasi di akhoi da praja lai riba makhoina nga pisen bi gadaba myam da oina onjen da hatu hanba loi mak tawra lai hele adu ga ngasi athaw ba gi lai kat phalak pane na lai bado puna mak to akhoina madu condemn tawi madu pamjate noina sida lai kat pai mohuta atho basing nila tawgi bai history do khangaga akhoi praja mem je kanbiu habani madudi ngamdraga atho balai kala ka do tu noina logbi ro mo atho basing na maramdi phamong dai cha bom pokhaira halalaba army descendant boss na ka pa cha hum si halaba relief camp dalai bai cha apik pa si halaba mamang da kayam si han khaba aduga ngasi bauta chahi hum bhar se Hanti purok praja gi protection ngamda ba loibo atho bane haidana matung marau ji madugumba hongchat to chapi no khoi pele miam da boycott tor ba ngasi tinja ka da khonglom degi miam na loi mala ka atho gi taw ga da do noi ama uni khan ba da miam na boycott tori duni aduna maram oiraga matung marau di atho gi hauram da no yobi ga no makhoi thongdang do lobo ngamdri bomdi noi praja protection pi ba ngamdra ga di noi atho gi nei kat pe gi arth thokte ha da se imai gi mai la gi tin de gi haiden